Ngati pali chinthu chimene chaononga dziko la Malawi, ndiye ndi nsanje komanso kuba. Dziko ili linali dziko labwinobwino chaka cha ma 1992, koma chibwerereni multiparty, dziko lino lachuluka ukhuluku. Dziko lino lachuluka ndi anthu okuba amene anabwerera m'bomamu osakhala ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu, osakhala ndi cholinga chofuna kusatira malamulo, koma ndi cholinga chokuba. That is why mwaone anthu ambiri ogwira ntchito za boma ndi olemera modabwisa kwambiri. Komanso mwaone wina aliyense, olo atachita retire m'bomamu, akumathamangira kuti akakhale kundale, akakhale MP, akakhale minister, akakhale wina wodziwika bwino m'bomamu, koma ali kumbali ya ndale, chifukwa akudziwa kunena kuti akakalowa mundale akalemeramo. That is why lero tili ndi ma doctors, anthu ophunzira kwambiri, anthu amene ali ndi ma degree, koma onse akuti akapangapanga zawo akumathamangira kukalowa chipani. Ndiye kuti kundale kundikokoma kwambiri. Kundale ndi kumene kwaphweka, kumene anthu akubako ndalama amene angabere. Izizi ndi zimene zikupangisa kuti Amalawi azikhala pa umphawi, Amalawi azivutika mu dziko lawo, chifukwa tili ndi anthu amene cholinga chawo sanapite kuti akachite serve, koma cholinga chawo anapita kuti akabe, alemere. Soka ilo, anthu amene akuba ali pasogolo ndi akuluakulu amene anati azikhala ndi azionesa chisanzo chabwino kwa Amalawi, kuchokera kumtunda kwa purezidentiko kusika m'musi. Mavuto onse amene akukumana nawo anthu, kaya m'madipatimenti osiyanasiyana, kaya kuti kaya kuzipatala, kaya kumasukulu, zikuchitika chifukwa cha chikhalidwe chimene akupanga atsogoleri athu okuba. Ine lero ndimafuna mwapaderadera ndithokoze a Malawi Law Society pa ntchito imene inu mukugwira. Malawi Law Society ndi bungwe lokhalo limene lasalamo muno m'Malawi, mwina ndi makhoti, amene akuyima pa chilungamo kufuna kuteteza Amalawi. Kuteroko inu a Malawi Law Society, zimene mukupanga ndi ntchito yotamandika kwambiri, motero kuti inuyo mumangoyima pa chilungamo, komanso osakhala kungoyima pa chilungamo, koma mmasatira zimene malamulo amanena. Motero kuti ndikuthokozeni inu a president a Malawi Law Society, chifukwa kupanda inuyo kulemba kalata yozuzula, bwezi pano wina ache akutchedwa kuti ACC. Zafikapo pokuti munthu sakufuna nonso pano kusatira malamulo, akungofuna azisankhana maudindo, osafuna kusatira malamulo. Koma tadziwa kunena kuti china chilichonse chimene chimachitika muno m'Malawi chimachitika posatira malamulo. Sumangopanga munthu wekha zinthu posasatira malamulo. Chonchi wina wake akhoza kuona ngati ndi dolo, koma inu a Malawi Law Society tikuthokozeni. Kutereko ena amafuna akwezane maudindo ati wa senior counsel, ACC, koma zili za chinyengo. Koma inu a Malawi Law Society munangolemba kalata ndikuwauza kuti malamulo amayenda za amayenda mwakuti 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 mwakuti, lamulo lomusankhira munthu limayenda mwakuti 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 mwakuti. Lero mwambo uja umene umafunika kuchitika kuja kumachedwa ku State House walephereka. Akafuna anthu apasane maudindo, azilandira ndalama zaphwamwamwa, koma ndiye mwauthiramotu mchenga mumpungamotu, kubudula memo otokotatokota. Tikuthokozeni. Zikanakhala kuti zimene zizi zima mmazipanga nthawi time and again, bwenzi pano Amalawi ambiri akuyimba lokoma. Inu taonani zimene zikuchitikira kuboma. Anthu ambiri, inu a Malawi Law Society mukuyenera muwathandize, makamaka anthu amene anapuma ntchito, amene amatchedwa kuti ma pensioners. M'Malawi muno ma pensioners akuzunzika koopsa. Malamulo mukayang'ane kawiri. Inu a Malawi Law Society, malamulo akunena kuti munthu akachita retire akuyenera atenge 3 to 6 months kuti alandire ndalama zace. Koma tikunena panopa, anthu ena akutha 10 years, akutha 7 years, akutha 6 years, pakana pano sanalandire ndalama zawo. Zikukhala ngati kapena akumapita kuboma kuja kumakakumbusa chinthu chimene chisali chawo, kukhala ngati akufuna azipempha, kupempha ndalama zawo zomwe. Tathandizeni inuyo a Malawi Law Society, ma pensioners athu kuno ku Malawi. Olo kuti upite ku Ministry of Labor kumene kuti ukatenge ndalama zako za compensation, ngati siuperekako ndalama kena kache mwina kokwanira 200,000, ndiye kuti process yako siyenda. Lero zafika tsopano m'bomamu kuti munthu amene ali ndi pension yake akumapita kumene kuja kumakahongaso kuti ampangire process pension yake. So kairo ndalama zonse kulibeko, aboma anazitengatenga. Ati boma lili ndi system lomabwereka ndalama. Kupatula ndalama izi zimene boma likungongola kuchokera kunja, maiko akunja, panopa ngongole za boma zinakwana over 18 trillion chilowereni. Within zaka 4 angongola kale ndalama zoopsa kwambiri, ndalama zonse zongodya, motero kuti dziko la America lapereka kale warning, kupereka warning ku dziko la Chakwera, kumuuza kunena kuti ngati zimene zisasintha by September, ndiye kuti boma la Malawi silikhalanso ndi chance chokuti akhoza kupasidwa chithandizo china chilichonse kuchokera maiko akunja, imene ili sign yoopsa kwambiri. Kuno ku Malawi katangale wachuluka. Anthu amene wawa a pension akuzunzikawa, akuzunzika chifukwa cha katangale, chifukwa cha atsogoleri wokuba amene amangokhoza kutenga ndalama zambirimbiri kupitira maiko akunja, basitu kumakangokwera njinga. President ndi president kungopita basi kukaonesa ma skills okuti nthawi ina yake ali kukasiya anakwerapo njinga. Palibe china chilichonse chimene anapitira kumeneko, kaya mwina amapitira, kaya mwina kaya amapitira chani, zimene ambiri ife sitikuziziwa. Koma ndithu kumene kujako kukangokwerako njinga. Anthu ambiri muno mMalawi akuzunzika chifukwa even ma service providers sakugwira ntchito yawo monga mmene amayenera kugwira. Chimakhala chinthu chokoma kwambiri munthu kumayamikiridwa kuti, "Ah, wapolisi wakuti wakuti ndi wa mtima wabwino, amathandiza. Anesi akuti akuti ndi a mtima wabwino, ndi munthu wabwino, amathandiza. Iyi abwana akuti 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 achi ukalowa ku ofesi kwawo amakuthandiza. A DHO akuti akuti, ah, ndi munthu wabwino, amathandiza." Koma kuno ku Malawi zothandizana zidatha. Lero lero mupite ku ESCOM, ena akutha zaka 5, zaka 5 tikuti angoyikiridwa nthambo ya magesi. Komano kuti nthamboyo ya magesi yolopololo kuti libwere, ndiye kutinso munthu ngakhale unalipira kale, koma ukuyeneranso utenge ndalama zina umpase munthu wa ku ESCOM. Anthu akuzunzika kwambiri kuno ku Malawi. Ndiye kumadabwa kuti kodi tsopano ntchito iyi mmayilowera chani? Ukapitanso ku parliament kumene kuti mwina ma parliamentarians athandize anthu posintha zinthu zina ndi zina, oyi, ndi aja akumachita pass ma bill koma kuzera kupa kuhongedwa ndalama. Ngati boma silitenga ndalama kuwapasa ma MP, ma ministers, ndiye kuti bill kumene koko siyichita pass. Koma akungopasana ndalama, kumangopanga zachinyengo. M'Malawi muno zinthu sizili bwino olo pang'ono. Ndipo chimene ndaona ine nchonena kuti anthu ambiri ali mboma mukufuna ndalama basi, ndipo chilungamo kulibe, chilungamo kulibe. Pali mayi wina wazobwirabwira amene watenga udindo posachedwa pa ku MCP, Jaseni wobwirabwira, kubwirabwira, kabwirabwirabwirabwira, kumabwirabwira zinthu. Mayi ameneyi wanyanya tsopano, naye wabwera mosusuka kwambiri. Koma ndipo akanakhala kuti munthu umachita kuthabwanya zimene munthu umakhala ukunena kalero kamene wakhala ukuchita kalero, ngati kuli munthu amene amanyoza Chakwera, kumamuuza tumalemu Chilima, kumunyoza Chakwera, kumanena kuti amene ujayo sindingagwire naye. ntchito, pakana anachoka ku UTM. Ndiye ndi obwirabwira yotu, amanyoza koopsa. Lero li akamalankhula pa TV kunena kuti the only leader amene tikumudalira m'Malawi muno ndi Chakwera, umangoyimba manja phuu, kumanena kuti koma ziko ndiloopsa. Anthu ma recording ali nawotu, ali nawo amene mayi amene wazobwirabwira amapita kumakamuuza malemu Chilima kunena kuti that person is very very evil, amene ujayo Chakwera uja is evil, I cannot work with him, that is why ineyo I left MCP, panopa ndabwera ku UTM. Wazobwirabwiratu lero akupanga matama koopsa, ndikumakhala ngati CM uja akamunena Chakwera miseche. Umangoziwiratu kuti ndalama inampwetekadi Yesu, ndalama inamuphesa Yesu. Anthu ambiri mbomamu aloweramo kuba. Even olo ku Ministry of Tourism, bwana wakumeneko, wamkulu wakumeneko anaba ndalama, kumutengera mamunacho kupita nazo, kupita naye kucheni ku India kuchipatala. Motere kuti olo munati mupite ku Wildlife Department iti ya tourism, kulibeko ndalama. It's now 6 months, koma ndalama za ORT anazitenga mzimayi wakumeneko, bwana wakumeneko, ulendo naye kumutenga mamuna ache, kugwiritsa ntchito over 60 million kupita naye ku India. Kuba basi ndi chimene chasala mbomamu. Kuti athandize anthu sakufuna anthu. Zoona inuyo aboma ndithu mukutha 4 years without thinking kunena kuti kodi munthu wa pension akudya chani, ana awo akupitira ku sukulu chani? Ena ndi amasiye, amuna awo anamwalira kale, anayisiya pensioniyo basi. Akabwera ku maofesi kwanuko basi muwagonenso, kufuna kuwathandiza kuwagonanso. Azimayi ena ali ndi ana a inuyo amboma inuyo. Chifukwa cha chikhalidwe chimene chichi, kufuna kumuthandiza munthu ndiye mukumugonanso, mmene amagonera aziphunzitsi ena ana awo asukulu, kumapasa zimimba ana asukulu. Ndi mmene zikuchitikiratu mboma mutu. Palibe chamahala palibepo kumuthandiza munthu mongomumvera chisoni. Mmaganiza bwanji? Anthu osakupempha, anthu akungofuna zinthu zawo, koma muli vyende osafuna kuwathandiza. Why do you do that? Anthu akuzunzika kuopsa. Ena amachoka maulendo osiyanasiyana atali atali, ena kuchoka kumpoto, ena kumwera. Anthu ena akudwala matenda osiyanasiyana. Simungakhale ndi emergency meeting, koma mukafuna ndalama za inu basi ndi pamene mmapanga inu ma strike kunena kuti ife ngati parliament sitilowa. Ndipo ichi chomafuna kumamutengera munthu zache, ndalama zache, kumamusungira inu, muzimusungira ngati ndani? Kuli buno munthu akachita retire, mutenge ndalama zache zonse mumpase. Kaya akafa nazo zili ndi iye, kaya azidya ngati ngawere zili ndi iyeyo, ndalamazo ndi zache. This system must stop. Ndiye tikupempha inuyo a Malawi Law Society, ntchito imene mukugwira ndi yotamandika kwambiri, yongowunikirapo malamulo. Tathandizeniso anthu amenewa a pension, akuzunzika kwambiri muno m'Malawi. Anthu a pension ena ndi awa atheba, ndalama zawo boma la Zimbabwe limachita remit, ku South Africa amachita remit. Anthu onse atheba, koma akuzunzika pakana lero, sanapasidwe ndalama zawo. Kodi chimene chikuvuta ndi chani kungotenga ndalama zawo ndikuwapasa anthu? Chikuvuta ndi chani? Ii, dziko la Malawi. Ayi, ayi. Ndipo akanakhala kuti anthu timaziwa, bwezi pano zinazi tisanazisankhe. Lero ndi izi zili pa pasogolo, kufuna kubera zisankho, atiso awinenso kawiri. Koma azakhala Malawi kapena azakhala chani kapena jahena? Chifukwa pano ngati anthu mu uwaonesa kale jahena, ndiye kuli bwanjiso ukawine second term? Ii, chonde chonde, maiko akunja, chonde yambani kupanga process ya ma transfer, anthu asamuke mu Malawi muno, chifukwa uyu watiphatu, uyu watiphatu, uyu watipha bale. Anthu amwalira motu muno m'Malawi muno, chifukwa this is too much. Eh, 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 eh. Ulamuliro ukanakhala kuti umakhala chonchi mmene amapangira ma president enawo, ayi, sindikuziwa kuti zimalawi so ali chonchi. Ii, ayi. Bakili, zikomo kwambiri Bakili, unapanga mbali yako, ndipo iwe Bakili anthu azakukumbukira. Ei, malemu Bingu wa Mutharika, kumene uli kumtima muje ni moyo wako uzi, mzimu wako uzi usamutendere. Ii, amayi Joyce Banda, zimayi unayesesayo, paka na lerobe ukumamanga nyumba. Ii, abale, Peter Mutharika uli kwani? Ii, anthu akukulira iwe, koma uyu uyuyu uyu, Bon Kalindo, the DC.